Cikon imtahan ke 30 tahun imtahan. Hello, hai normal lam sugo ani katal vlog norok bahai tong khakayo kaham na tong no tini ni vlog kai jong mela thang ani vlog nai kai choitro mela choitro mas ni choitro mas proti bochor no ungota chini para ungko chini orota chini para o kai norok kisa soya kare nai tong di ga video no ga mela choitro mela do mela ni mung kai Boirotoli mela hino kai o jaga thangmani norok no phunungnai norok kisa blog no joya sangnai tumi tam phunu tam khai joto share khainai do tam phal oborok joto phunungnai norok kisa joya karinai tumi video no melao phai sok pa khanka garden se kuri negedi melao borok khai aste phai tongo ne wakhunai thungnai thok wakhu Abiranai. Omo, laya. Jungkarok. Cikon imtahan ke 30 tahun imtahan. Telaga. Irbo man bele. Pen. Hai tadi. Oi, Nepal Nai putala nai thok sa. Pikachu. Matai ro kang ma. Matai pa jala je josto. Nai thok, lai ni mama. Matai. Ibu khai. Kya video khana. Tala la nai. Wakhum rok si gojja ekdom jungkarok nai gadi. Ladiba. Ni nai thok. Oi jang phuno bag rok. Oh, bag. Hanya. Chini koi borka kha. Tutu mi re yong ya gota tu de biar khodi de biar goja futu bulai thang karan bu phe ko ta bu thai no Iyo bo pa jari. ko ko bo Ni bele. pai la nai pai la nai te ti se hamo mo na tani to edang kai thung janai mani dok nai ri Baka shudoi belani hino laya ba mani dok Vlogger Tapas crack Ini siapa keras ke dia bono. Ai mau darah. Kur meris khai lai. Kur meris khai cha. Morsum. Makan kalung makan. Taboka inko nani pai nana ne fasabi ro khaji jana inko ro abo pai bum jin shinai mano hine je pai nana tongo abono kai norong sia kne bogna me ko kaisa na thuk nge tai nai kana kai duita hat kana ta kai abona na bogna norong no phun na aste yo nai tu mar de ma hina ngai Mana peka? Bos? Masuk kaisa? 20 টাকা চিকন ছাদয় তাও এসে নক চাপলে গজ্জা খাই মা গ্লাসে চিকন নাই গদি আসু কম বরং না তা গজু গজা
Estem kaisa pai tu mani green color nai thok jakang dam nai thok tong kuchung khai soitro mas pho obase aw mani rok damung mani se je osuk dam se kom khaya gai asuk mani pai tulia nin bosani thungjana mani kaisa gang kilip kaisa mongolsutra kaisa tukha gai tai jamung jai phai ke ta bisi kai gai ani kalai thanga mongolsutra na nai thoka common ke sadina ro iko abo pai ma tu an busani bagai kai tabo hingkai ganti o mai mi song tongo hingkai mai song bai ka mui bo song bai ka mai simi kiong na baki hingkai mui iko mui hingkai a bai pias buti khai ka hingkai tai kunu khalia hingkai tam gai muktri phai che ka ne khogrung ka hingkai ba ban bagoi tai mui song li ai ko kan tong hang tau hingkai melau thangmani leng suka hingkai mai mi songoi kalang jaya hingkai ba tabu songoi ma tong hata